Wagi d Trans World Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen, fell-akent. Deg tmura n lɣerb, ma yesɛa yiwen kra n zzher deg ddunit, qqaren ilul-d seddaw itri lɛali. Imken wid i izedɣen Fransa slan ayagi. Llan medden zik iɛebbden itran. Ar ass-agi, llan wid iḥesben zemren ad kacfen ayen ara yilin sya ɣer zdat s wayen ttwalin mi ara qelben itran igenni. Nekni yettaggaden Ṛebbi, nessen irkul leḥwayeǧ-agi ttilin kan d ṣṣifa n ssḥur. Nekni ur nettkel ara ɣef yitran deg ddunit-nneɣ, nettkel ɣef Ṛebbi ixelqen itran. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, wissen d acu tettqellibem deg ddunit-nwen? Ɛni tebɣam ad trebḥem? Rrbeḥ n ddunit lfani, alaxaṭer ad t-neǧǧ akk yiwen wass. Tettqellibem lḥeqq? Anɛam, nettqellib akk lḥeqq. Lameɛna ad t-naf ala ɣer Ṛebbi, ulac lḥeqq deg ddunit, am akken ulac zzher deg yitran. Ulama ur nessin ara aṭas ɣef yitran, win yeffɣen deg yiḍ, ma yerfed s wallen-is ad imuqel igenni, ad iẓer wissen acḥal ilulufen n yitran ibrurqen deg ṭṭlam, yeɛni ma ur iɣum ara igenni s usigna. Imusnawen ur ḥesben ara acḥal itran ilan merra, yerna ur ssinen ara acḥal kilumitr i ibeɛden itran ɣef ddunit. Acu ɣef i yexleq Ṛebbi itran? Ɣef acu i imeɛnen deg ddunit-nneɣ? Nessen Ṛebbi ixleq ayen ilan deg ddunit i lxir n bunadem. Ayagi d leɛǧeb, yak? Sidna Dawed yenna-d deg Zabur: "Mi ara sekdeɣ igenni, lxedma iḍuḍan-ik a Ṛebbi, iṭij, aggur d yitran-nni tessenǧawzeḍ, qqareɣ d acu d argaz, iwakken ara t-id-tesmektayeḍ?" Ddunit meqqer, yerna aṭas i yexleq Ṛebbi deg-s. Lameɛna yessen mkul yiwen deg-neɣ, ama d tameṭṭut ama d argaz ilan deg-s, ibɣa lxir mkul yiwen. Ɛni mačči d leɛǧeb? Iḍ-agi ad nḥebbir ɣef yitran-nni i yexleq Ṛebbi, akken ddurt iɛeddan d win akkin nḥebbir ɣef yiṭij d waggur, neḥfeḍ aṭas mačči kan fell-asen, lameɛna neḥfeḍ aṭas ɣef nniɛma d lǧud n Ṛebbi. Ɣef acu i yenfɛen yitran deg ddunit n bunadem, imi ixleq kulci lxir-nneɣ? Wid isafren deg ṣṣeḥra, ma yeɛreq-asen ubrid, zemren, ma ɣran cwiya, ad muqlen ɣer igenni, ad ɛeqlen abrid i sen-ilaqen s usersi n yitran. Saɛa saɛa igad imuqlen itran akkagen yettwalin yiwen itri iteddun seg yiwen idis ɣer wayeḍ deg igenni, imken gar ssebbat nniḍen Ṛebbi ifka-yaɣ-d itran iwakken ara neɛqel abrid deg yiḍ. A leḥbab, ɛni ur aɣ-yeɛreq ara abrid ɣer Ṛebbi? Mačči d itri ara aɣ-imlen abrid ɣur-s, lameɛna awal Ṛebbi isfehmeɣ akken Sidna Ɛisa ittusemman d itri ilemɛan n ṣṣbeḥ, yusa-d ad aɣ-yuqem abrid d tidet ɣer Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini kan ay d abrid, tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i." Imken ɣef wayagi, wid ittrajun tisin n Lmasiḥ zik, ufan abrid ɣur-s, yerna d yiwen itri i sen-imlan abrid. Llan kra imusnawen iferrẓen itran yiwen wass, ẓran itri ajdid. Ɣran deg tektabin-nsen belli itri-nni d itri n Lmasiḥ. Kkren, ruḥen ad t-afen. Ayen i sen-iḍra, yekteb deg wawal Ṛebbi, ḥessiset, ad awen-d-ɣreɣ. Ilul-d Sidna Ɛisa di temdint n Bitlḥem di lweqt mi yeḥkem Hirudus ɣef tmurt n Hudya. Ussan-nni, usan-d kra imeqqranen n ccerq ɣer Bit Lmuqeddes, llan d imusnawen n yitran. Nudan temdint merra, steqsan medden anida i d-ilul llufan ara yuɣalen d agellid n wudayen, alaxaṭer neẓra itri-ines di ccerq, nusa-d ad t-nɛebbed. Hirudus, mi yesla lexbar-agi, yugad nezzeh. Wid izedɣen Bit Lmuqeddes hedren wway gar-asen ɣef wayen i d-nnan imusnawen-nni. Hirudus iceggeɛ ɣer imeqqranen n yimrabḍen n lexwaǧat n ddula-s, isuter-asen: "Ɛni xebbren-aɣ lenbiya ɣef anida ara ilal Lmasiḥ?" "Anɛam," i s-nnan, "ad ilal di Bitlḥem, lxaṭer d nnbi n zik i d-yuran: Kemmini a Bitlḥem, di lɛamala n Yaḥuda, ur telliḍ ara mebla nnfeɛ gar timdinin n tmurt, alaxaṭer seg-m ara ilal win ara iḥekmen, win ara irafqen lǧens deg ubrid-iw. Hirudus iceggeɛ s tuffra ɣer imusnawen-nni, isteqsa-ten ɣef lweqt mi d-iban itri. Yenna-yasen: "Ruḥet ɣer Bitleḥem, qelbet llufan-nni. Mi ara tafem, uɣalemt-d i wakken ara ruḥeɣ ula d nekk ad t-ɛebdeɣ." Beṣṣeḥ netta yebɣa ad t-ineɣ s tismin. Mi slan irkul i sen-yenna Hirudus, imusnawen-nni ruḥen ɣer Bitleḥem. Akken ddan deg ubrid, iban-d zdat-sen itri, ferḥen swaswa mi t-ẓran. Itri-nni izwar-iten armi yewweḍ ɣer Bitleḥem, iḥebbes nnig uxxam anida yella uqcic-nni Ɛisa. Kecmen, ufan-t netta d Meryama. Seǧǧden zdat-s, ldin tikciwin i s-d-wwin, ṣeddqen-as ddheb, lebxur d lmer. Ṛebbi ixebber-asen di targit, yenna-yasen i yimusnawen-nni: "Ur ttuɣalet ara ɣer Hirudus, ṭṭfen abrid nniḍen, ad uɣalen ɣer tmurt-nsen." Di taḥkayt-agi, imusnawen-nni qelben Lmasiḥ, ufan-t. Mačči kan d itri i sen-imlan d abrid. Ṛebbi ihegga-yasen itri-nni, lameɛna alaxaṭer qelben s ulawen-nsen irkul. Win ara sen-imlen abrid ɣer Ṛebbi, d Ṛuḥ Ṛebbi i ten-iheddun. Ma tettqellibem ad tafem Ṛebbi iḍ-agi a leḥbab, Ṛuḥ Lqudus ad ken-iheddu diɣen, imi yettwakteb Ṛṛuḥ n tidet ad ken-iheddu diɣen ɣer tidet irkul. Acu tettqellibem kunwi deg ddunit-nwen a leḥbab? Ḥessiset tura i watmaten-nneɣ ihedṛen ɣef lmeɛna ay ufan nutni deg lmulud-agi n Sidna Ɛisa. Sslam ɛlikum, Si Muḥend. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ad yi-d-tesfehmeḍ ɣef wayen yeɛnan lmulud n Sidna Ɛisa, xaṭer ur nessin ara d acu d lmeɛna-is, yeɛni ma yella d lficṭa kan am tayeḍ-nni, neɣ yella kra, yeɛni lmeɛna i meqqren, yeɛni i yebɣan ad d-yini lḥaǧa nniḍen. Alors, ma tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ, yeɛni, ɣef wayagi? Lanbiyat nebbhen, yeɛni, Sidna Ɛisa ad ilal di teqcict talemẓit. Ur yesɛi ara baba-s, baba-s d Ṛebbi. Yeɛni, di tektabt n Sidna Ɛisa, imerka belli d netta ara ɣ-isellken. Xaṭer nxeddem akk ayen n diri, bac ad iɛfu Ṛebbi, ilaq ad neqbel Sidna Ɛisa, agi yeɛni d-iceggeɛ, ilul-d, immut fell-aneɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ Sidna Ɛisa ilul-d, yeɛni s lqedra n Ṛebbi, ilul-d, yeɛni leɛǧeb, yeɛni asmi d-ilul, d-ilul ara am akken ad d-ilal merra, yeɛni leɛbad. Ṣaḥiḥ, Sidna Ɛisa yusa-d s Ṛṛuḥ Lqudus, f dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara baba-s, mi baba-s d Sidi Ṛebbi sebḥanu, ɛla xaṭer d Ṛṛuḥ Lqudus i yellan deg Lalla Meryama, ilul-d Sidna Ɛisa s lqewwa n Sidi Ṛebbi. F dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi. I lficṭa-agi, yeɛni, lmulud n Sidna Ɛisa, est-ce que, yeɛni, i tmurt, yeɛni i Iṛumyen kan, neɣ i Wudayen, neɣ i Waɛraben, neɣ i leǧnas irkul, yeɛni, lficṭa seg wass-nni i fi d-ilul? D ṣṣeḥ, lficṭa-agi, yeɛni, xirella lɣaci ur nessin ara acu lmeɛna-nnes. Win ur numin ara Sidna Ɛisa, iǧɛel lficṭa am lficṭat-agi nniḍen. Ad ferḥen akk, ad ttwaɛerḍen wway-gar-asen, wa ad yaɣ lkadu i wayeḍ, ad ččen, ad swen, walakin ul-nsen iqqim daymen kifkif. Bɣiɣ ad yi-d-tinim, yeɛni, d acu, yeɛni, lxilaf yellan, yeɛni, lmulud-agi n Sidna Ɛisa, gar widak, yeɛni, lmasiḥiyin d inselmen. Wacu lxilaf yellan, yeɛni, gar-asen? Lmulud-agi n Sidna Ɛisa, i nekki, imi lliɣ d amasiḥi, asmi i ldiɣ ul-iw i Sidna Ɛisa, ikcem deg wul-iw, ass-nni i d lmulud n Sidna Ɛisa. Imal. Ad d-iniɣ mkul ass, yeɛni ar ɣur-k d lficṭa deg wasmi i d-ikcem, yeɛni, ar wul-ik Sidna Ɛisa. Ad ak-awa. Sidna Ɛisa, est-ce que yeɛni belli ineslem aɛrab neɣ aqbayli, yeɛni ma yezmer, yeɛni, ad t-iɛic akken yettɛac d kečči mkul ass? Zdat n Sidi Ṛebbi, ula ḥedd, ula ḥedd aɛrab, ula ḥedd aṛumi, ula ḥedd lǧens. Ilk leǧnas ɣer Sidi Ṛebbi kif kif. Bɣiɣ ad d-tiniḍ, yeɛni, nekk bɣiɣ ad fehmeɣ daɣen f acu lweqt n Nwal-agi, c'est-à-dire lmulud n Sidna Ɛisa, belli lɣaci ur ssinen ara akk, yeɛni, lmeɛna-yas akkit. Mais bṣṣeḥ, mkul axxam ad tafeḍ uqmen ttjur akkit iceɛlen, ttaɣen-d leḥwayeǧ i dderya-nsen. Yeɛni, xeddmen, yeɛni, lficṭa d tameqqrant, bla ma ẓrin, yeɛni, lmeɛna-is, yeɛni, est-ce que merra leɛbad akkenni, neɣ wid i yumnen, yeɛni, xeddmen lficṭa-agi, mačči akka i tt-xeddmen, xeddmen-tt, yeɛni, akken nniḍen. Wid yumnen xeddmen lficṭa, walakin mačči d lferḥ-agi ferḥen. Yella lferḥ, walakin lferḥ ameqqran deg wul i yella. Mačči mi ara d-ɛerḍeɣ yiwen neɣ ad iɛreḍ yiwen, ad ččeɣ neɣ ad yečč. Nettemyeɛraḍ, walakin lferḥ ameqqran deg wul, nekk akked Ṛebbi. Axaṭer umneɣ Sidna Ɛisa yella deg wul-iw, ad ferḥeɣ, mačči ass n lficṭa kan, walakin daymen. Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as ixebber-d lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tsarut lɛaḍima. A lmuminin, win ɣ-tt-id-yewwin di lexbar imeɛnen, d Lmasiḥ d amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir i dayem. Win yettqelliben Sidna Ɛisa s nniya n wul ad t-yaf, a leḥbab, mačči deg yitran, mačči di zzheṛ, mačči deg rrbeḥ n ddunit ara tafem ayen ara yesseṛwun ulawen-nwen, lameɛna ala ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iddren tura ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ deg-wen. D acu-t argaz a Ṛebbi, imi t-id-tesmektayeḍ akkenni, theggiḍ-as abrid armi d ɣur-k? Imken deg leɛmer i teslam i nnuba-agi lexbar n lxir, ɣer armi d ass-agi. Mreḥba yis-wen. Ketbet-aɣ, alaxaṭer nebɣa ad awen-nceggeɛ kra n tektabin. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba lexbar n lxir. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara diɣen l'adresse-nwen. Ataya diɣen l'adresse-nneɣ. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset mkul ddurt ass n tlata ɣef 10 deg yiḍ ɣef onde moyenne 205 mètres. Radio Monte Carlo, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer. Ad ken-ibarek Rebbi irkuli.